Sa scéal Daideo leanimid Liam agus é ar a theithe óna thuismitheoirí. Leanimid é agus é ar thoras traenach go Baile Átha Cliath. Ar an traein tá fearna dicéad áirasach féin mórchalóg seo atá ag teistil leis féin maidin scoile. Tá fearna dicéad áirasach mar cé bhfuil Liam ina dheagár óg tá cuma ar tá sé anna hanaí agus anna bheag agus tá cuma ar nach bhfuil seach tuairis 10 mbliana d'aois. Péascéal é agus fearna dicéad a chrá le ceisteanna tá an Seanduine i gabhar ar Liam. Seanduine a bhfuil scéal féin le hinsint aige. Faoi bheith ar a theithe óna pháistí. Pháistí atá i gcuirí éachnaid i d deachaltranis. Éisteann Liam agus Daideo le scéalta chéile. Tuigeann siad a chéile. Agus de réir a chéile fásan gcairdeas agus chéardeas a trú. Tá an scéal Daideo Bronnadh ar an gcairdeas seo ar an Tuigeann seo. Agus go háirithe ar an toradh a bhíonn ar an gcairdeas sin. Toradh nach me fáasú leis.